sjá aftur hotspilluna, virkilega góð spilna, frábær sending beintin á Marteginn og þar Ástís Karen klár og skallar inn þetta. Aftur að sjá þetta, hérna agla leikur sér að varnamannunum, finnir svo Alexandru og skotið til dæla beint á Gumming sem að og bæta við marki. Lín ekki búin að vera lengi á vellinum, rétt rúmlega 6 mínútur, löng sending fram og hún nær boltanum, stingur sér inn fyrir og skor flottu sprettur og svo hingrar þarna við, rétt við vítapunktin og